Mäin Numm ass Michel Gallo, ech si Fëschakeefer beim Cactus an haut huelen ech iech mat bei e Muschelhändler an en Austerenziichter. Mir sinn zu Yerseke am Süde vun Holland am Betrib vum Joop Paauwe, engem passionéierte Muschelhändler, dee seng Wuer deels aus Holland, awer och aus anere Länner ewéi Frankräich, Portugal an England bezitt. Wa bei Ebbe d'Mier sich bis zeréckgezunn huet, sinn d'Fëscher do zu Fouss ënnerwee fir déi verschidde Coquillagen am Sand ze sichen. Hello Joop. Hello. Hello, how are you? Good. You too? Yes. Yeah. Happy with the shellfish at the moment? Yes. Yes, beautiful that one. Ah, yeah, beautiful. Yeah, yeah. 5 Deeg an der Woch verpéckt dëse klenge Produzent Kocken, Vongole, Prären, Palourden, Couteauen a Weenusse fir eis. But you have different origins. Yes, I have different. Uh, we have UK, We have France, we have Portugal, Italy. Shall we try them? Yeah, we try them. Yeah. Okay. Give me those ones. Okay. And then you It's take good. the other ones. Yes. Ah, okay. I take the other ones. Éier et awer souwäit ass, ginn dës Schuelendéiere fir d'éischt emol vu Sand befreit a kommen dofir wärend 24 Stonnen a Backen mat kloerem, fléissendem Mierwaasser. Dono steet awer nach eng Partie Handaarbecht un, fir ze kontrolléieren, ob och dee gréissten Undeel vu Sand eraus ass a keng Futtis dobäi sinn. We look for the size, the scale at zero. We take 100 gram, 100 gram, it's a little bit more, but you see, 11 pieces and you have a size. All times check. I don't know the name in English. Vertrouwen. Eh? Yeah, vertrouwen. Yeah. Vertrouwen. Trust, trust, trust is good, yeah, yeah, yeah. maar control is better. De Filet, wou se um Enn drakommen, gëtt och bewosst mat der Hand zougemeet, sou dass se fest widderenee leien a wärend dem Transport a Verkaf och zou bleiwen. This looks very very nice. Yeah, it's very nice. Yeah, it's, uh, the meat is good. Yeah, it's very full. And the, the taste is very good. Oh. Delicious. The thing is that you need anything. You just put it into a pan, you cook it, the taste is already yes. there. A bit salty, just yeah. a little bit, but um, yeah. It's one of my favorites. Yeah, yeah. It's uh, very nice. Uh, and the meat, oh, oh, oh delicious. Oh. Coquillagen zoubereeden ass absolut keng Konscht. Am beschte se ënner klorem, kale Waasser schwenken, just fir de Fall dass nach e bësse Sand dru wier. Duerno da mat engem klenge Schotz wäisse Wäin an eng gliddeg Pan oder Dëppe ginn, sou dass Donst entsteet. Esoubal se d'Hëtzt kréien, maachen se sech op a ginn dobäi hiren exzellente Jus of, deen e ganz agreabele Goût huet an och en ideale Fong fir all Fëschzooss ass. Fir déi verschidden Zorte Muschelen ze verfeineren ass der Fantasie natierlech keng Grenz gesat. Frësch Kraider a Geméis wéi Péiterséileg, Koriander, Fenchel, Schalotten, Knuewléck an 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 villes ass méiglech. Hei zu Yerseke fënnt een awer och Austeren an dofir si mer beim Jacques Poltz, engem klengen Ostréiculteur, deen eng méi rar Auster a senge Basengen heescht, an zwar déi platt. We put their collectors, they arrived at the period in about two weeks To get milky. When they are milky. Yeah. And they settle them on on empty shells. D'Ostrea edulis, wat hire wëssenschaftlechen Numm ass, ass eng reng europäesch Auster, déi an de siwwenzeger Joren duerch eng Krankheet bal ausgestuerwe war. Als Ersatz gouf deemools eng pazifesch Auster importéiert, déi sougenannte Creuse oder Crassostrea gigas, déi haut iwwerall an Europa wäit verbreet ass. Déi europäesch Auster huet awer glécklecherweis iwwerlieft an haut ginn et och erëm eng Rei wëll Austerebänken, vu wou de Jacques Poltz och seng hier huet. D'Quote sinn awer streng gereegelt. It's growing not so fast, so. Yeah, Giga is normally what it's 36 months, sometimes a little bit more, and those ones what, five years? Five, this is about five, six years. Five, six years, that's a long time. That's a long time. De Goût vun Austere gëtt ëmmer vun deem Ëmfeld geprägt, wou se wuessen. Austere wéi déi platt zu Iersécke, déi net a Flossmündungen oder Basenge mat engem Gemësch aus Séiss a Salzwaasser affinéiert, also vereedelt ginn, sinn am Goût natierlech méi salzeg. Duerch awer déi ausgesprache gutt Waasserqualitéit hei am Seeland sinn se bio-zertifizéiert. Iwwer Goûten soll ee bekanntlech jo net diskutéieren. An awer, fir mech perséinlech ass et schued Austeren mat Vinaigrette oder Zitroun ze kombinéieren, well duerch des dominant Zoutaten bleiwen engem all déi agreabel Subtilitéiten, wéi nosseg, douce oder séiss, verstoppt. Mat engem Glas wäisse Wäin, engem gudde Stéck Brout mat liicht gesalzenem Botter genéissen ech se am léifsten. Cactus, nëmmen dat Bescht!